Itu sing tunggu. Apa jajahang? Celak menala. Aduh, celak menala tuh apa? Aduh. Ya, apa? Ada milu-milu. Jangan, jangan, jangan. Ini saja. Ampura niki. Saya nggak tahu. Jangan, jangan, jangan diulang, jangan diulang. Celak menala. Jangan, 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 jangan diulang. Jangan diulang. Enggak. Yéh, Gangga. Yéh, Gangga. Yéh, Gangga. Meléak. Maksud gongé kéngkén gong? Gong pinang. Kéné maksud cangé pelék tiner. Yéh, Gangga Festival. Yéh. Artiné, artiné, artiné. Yéh, betul, yéh, air. Gangga. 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 Yéh, Gangga. Air gak. Adik jangan mula dia. Gangga, Déwi Gangga. Aduh, oh. Déwi Gangga, makanya dia Gangga apa gaya makejeran gumi dini. Makanya do papas. Festival dia Gangga, ibi. Festival. Apa? Kebingen di bibih, eh? Kusuang layah bedik, cakep tarik. Festival. Masa orang festival, festival, emangnya pesan kakul, Gung? Pesan pinang, Gung. Ah, ya, kita ini yang logika yang sesuai dengan generasi milenial. Kita kan sudah generasi kolonial, ya. Ya, mereka, oh, ya, milenial. Generasi kolornya. Nah, gangga jatuh festival, ya. Festival yéh Gangga. Ya. Aduh. Kudang sok kasih ngamah nasi kebus tuh gitu bungut tuh. Oh, bukan, bukan, ini kebiasaan. Kebiasaan engkén? Kebiasaan, kalau kita sudah terbiasa mengucapkan hal yang dirasa sulit, maka hal itu akan mudah gitu, Gong. Karena ini nak daerah pariwisata, Cik. Apalagi ini DTW, daerah tujuan wisata. Nah, maka pubin nak daerah wisata sedang berkembang aja nih. Betul. Setiap tahun mengadakan festival. Ah, nah, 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 nah. Do bas monyong aja cara jet bojog gitu bungut. Mengadakan, nah, festival gitu, lecang bungut Bali tuh. Ndak, ndak. Bungut nih kan Bali tuh apa tuh? Bungut ini sebulan ya tuh. Logat Bali. Makanya setiap tahun mengadakan festival. Ndak. Oh, sing cunggu gedé. Festival. Oh, berarti yang setiap ngomong di itu. WC pagi sehabis ngopi, ampura, setiap di WC sehabis ngopi, coba rasakan festival. Apa mau ngerti cang ini? Hah? Festival, gitu. Otomatis ya. Tapi jangan diikuti. Oh, festival. Plung. Jangan, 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 jangan. Ampura. Jangan, jangan, jangan. Kumal, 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 kumal. Bes liwat, bes liwat. Kenapa malu nang orang ampura? Setiap tahun mengadakan festival. Betul. Makanya selalu meriah. Ibi apa ada dini? Ibi ada apa? Wah, wah, anu, anu. Ibi. Ibi? Iya. Hah? Ibi sing jodelen, aduh. Nah, aduh, amin awal basar. Ibi ada Hona Karisma. Nela Irama. Nela Karisma. Nela Karisma, bok nama balik nih. Nganti jukung ngebok lah. Padah kayak nganti ke Selat Pasih nang balik. Kan, kanti pura sama pasih cedor. Ibi dinas Iki mau katakan jos jalan di tempat kong yang anak asih sampean iku ojo lali kali kulo. Kesek, kesek, bas, kesek, bas, bas, kesek, kesek, bas, bas, kesek, kesek, bas. Itu ibi. Adi kesek-kesek bas, bas, kesek sing dari tepung yo. Makanya ibi metrek anu, di mobil dinas kebakaran mai. Ah, adi metrek. Nyedot iyeh pasih pang nyidang penonton ke kelon. Wah, mat sombong tuh. Apa sombong? Bobok. Adi keboh kene nih, Gong. Tak aja yang sebagai penyelenggara nenen kan apa? Pemerintah Kabupaten Tabanan. Nah. Dinas Pariwisata. Aja, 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 betul. Makanya diselenggarakan oleh EO ané suba terkenal di seluruh dunia, sekalo niskala. Wah, sekalo niskala. Sekalo niskala. Kot keliak nawang masih EO tuh. Arah. Nyén sing mengenal Jaya Prana Productionnya. Wah, sekalo niskala uli di petala sampai ke loka, uli dunia pengliakan nganti dunia arah. Uli suami istri, uli nak truna sampai nak bajang, ket ko nak mara nganten. Ah, cek nganti konén lekad pun awak. Ada apa beda nak nganten ngajak nyuh? Wah, butuh jadi. Oh, aja. Nak nganten artinya ngam di meten. Nyuh ya anggon lawar dadi, yang kikih anggon. Nah, nah, nah. Terlalu panjang jawaban tapi miskin makna tuh, Gong. Perbedaan nak nganten ngajak nyuh. Yan nyuh, ngeseng malu, ngeseng malu, mara ngenah sambuk nih. Apa dong bayar nih? Oh, itu. Adi siang sering mayun caning apa? Ya nak nganten, ya nganten, ngenah sambuk nih, mara ngeseng. Tadi cang kerauhan. Nih realita, nih realita. Ya, cang mending gitu. Artinya intinya inilah keberhasilan dari Tabanan. Nah, artinya itu keberhasilan dari masyarakat, ya, masyarakat, ya. Hebat, tepuk tangan yang meriah, ya. Every year, every year, always the festival, we are here, gang, there. Tetapi acara berakhir, acara ini bukan akhir segalanya, tetapi PR ke depannya. Nah, evaluasi. Evaluasi, nah. Kéngkén iraga karena meraup tamu sebanyak-banyaknya. Betul, karena daerah pariwisata ya seluruh Bali ini diselenggarakan dan dicanangkan. Dicanangkan. Setiap tahun diadakan acara seperti ini di Yeh Gangga dalam acara Festival Yeh Gangga. Setiap tahun juga kita tetap tampil di sini. Nah, yan ada nak ngalih. Ulah-ulah aja pangraka walih. Cekar. Cicilan rumah sing mabayar nih, Bu. Kéngkén ya, Gong. Misi musik. Ih, musik ini cocok di pantai. Di pantai. Duet. Sayang, opo kowe garang tungu? Ci sing macelana. Oh, iya. Ci sing macelana. Insat ngapa celana? Potong pin 500. Duet ya? Hah? Duet, duet. Oh, duet aja. Binjep kan penyanyi liu. Hah? Pang ada lawak magending masih. Duet aja telu. Ya, pat. Oh, duet aja. Oh, duet aja pat. Iya. Wah, ben sik. Oh, duh, ben sik. Sik, dua, telu, pat. Nah, pas. Ci nawang, ci nawang pemain band di Jawa Timur. Ahmad Dhani. Sengaja silih cang uli di penjara ajak cang mai. Oh, né. Oh. Amat wayah né no akah gigi né pesu ampe. Lu sing akah gigi. Kenapa? Sipah né makecok mai. Pas bobok, wah, ibu-ibu, bong. Aro léak, dinner. Come on, sit. Let's go for life. Sit. Come around to the soul. Now feel alright. Get alive and shoot for. Get out of the Cening Putri Ayu. Aja kagejang, aja kajaning, aja jumah. Jumah, jumah, jumah. Aja meme, aja luap, meme bapa tuan malu. Aja ke pantai, ye, ganggu. Sambilan juga mau balik, sambilan makan, sambilan mandu, sambilan cuci muka, sambilan cuci mata. Cek, cerewet, cek, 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 cek. Oh, apa jadi satu album? Halo, halo, cici ngelepis, oh. Nah, kenapa iraga pesu gamelan aji gong? Karena gong adalah ngamelang raga. Iya, né belek pantai gabin belek. Pinang mau biaya kan? Nah, gorengan talo gong. Terus keto kan. Dipenuhi dengan acara, musik. Ani paling spektakuler busan ada cak. Spektakuler. Spektakuler, spektakuler. Lén tunian orén pang fasih, fasih. Ini fasih, fasih to speak English, you know, man. Acara yang paling spektakuler. Acara yang paling Adi bong liak iba, Gung. Dari pojok iba, Gung. Bisa, bisa gitu. Bisa. Ingat. Nah. Acara yang paling. Nah, kan bisa. Nah. Acara yang paling. Nak bojog suka. Tadi sang sahabat gong. Aduh, wayah bon. Bukan. Nah, banyak nyian aja pada nganggo nih. Ini jadwal. Ini jadwal. Oh, sik, sik. Daya dude no. Nyian. Bisa lolot nganggo bénjang. Ya sing lolot rai Peni. Tuh, bojoké medasi banget tuh. Makanya jalan. Mumpung dia nganggo bénjang rai Peni atau lolot. Ci, ci bin maprastito mik nangin ci oleh gaé kan. Hah? Maprastito mik nangin. Prayascita durmangala, sesayut, sesaji, merihan temen, darma tumaranang sara. Oh, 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 oh. Apa? Tocoh aja, iko guntang lah kono. Yang orang mik. Acara yang paling spektakuler busan apa? Apa? Cang pang paling wayah munyi. Nah. Cak. Cak. Wah. Cok, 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 cok. Wah, roh cara ngogohan gumi. Hah? Melaib cang uli di mobil, melaib seret. Ajak kudang ribu yang ngigel. Waduh, mbak nih kalang nih. Wah, ajak kutus. Ajak memunyi gitu, Gong. Munyi belum ada yang siap, Ibu. Ah, nak kan kau dan pesu di duri nih, baru ajak kutus, baru pesu. Gitu. Beragam sajian dari tradisi kearifan lokal yang dimiliki oleh Kabupaten Tabanan, nah, kemudian langsung berikut ke musik modern. Aduh, luar biasa. Makanya nak plural, plural. Nah, makanya mendunia ini. Yé Ganggo ini kan mendunia. Mendunia. Rencana tahun depan kan ngalih grup musik uling di luar negeri. Ya, bila perlu jak uli di luar angkasa. Pang sampai Betara Siwa. Makanya cang begitu semangatnya mengikuti kegiatan ini, cang telepon kan Putu. Putu? EO. Putu, Putu EO nelpon. Nah, nah. Just kéngkén dia caran pang jam 6 ke di, cang sing jam 6 mai. Jam kuda? Semengan cang jam bos jam 9 semengan bocang mai. Kemudian? Nyampat malu, bersih-bersihin karang, ngulah-ngulahin ombak. Sampai cang pentas. Ngulah ombak? Cang lah gaya itu. Amat sakti jelema. Ombak ulah. Cang, cang ajin sakti, cang sing sombong. Sakti kéngkén? Semeng cang bengenyip matahari. Petengné cang ngenyip bulan, sing sombong. Ci ngenyit. Kena, ha? Jangan ada yang ngenyit. Yéh Ganggo Festival. Ah, yéh, Yéh Gangga Festival. Adi jangan anu kéto kéweh aja nah. Kéné san nah. Kéné san. Heeh. Nawang busi. Busi motor. Busi makéngkén ajak kelaher. Ah, meminon ngajak knalpot. Artinya ada hubungan misan ajak kéné pintil nih. Ada, ada. Heeh. Ada. Engké. Walaupun pintil, heeh, tapi jangan dianggap remeh. Tadi gitu. Karena pintil itu bisa musuhang angin. Ané cenik kan bisa musuhang angin. Heeh. Engkén munyin pintil lah. Engkén. Bo banyol nih. Pabrik pintil nempo entut. Entut nempo pintil. Nah, suba kéné ya? Apa? Bo kéné. Bo, untuk selanjutnya, karena raga nak béjak biin ya. Oh, biin? Biin ya. Berarti sekian sesian raga sih. Sesian. Ada dak uli. Nah, Panci masih paham dengan maksud dan tujuan daripada Festival Yéh Ganggo itu bertujuan apa? Ah, tujuannya gimana? Nah, ini yang harus dipahami, pang sing ci makekedean kan mai, mempromosikan objek wisata Yéh Ganggo. Nah, ci perlu masih mengucapkan puji syukur terima kasih pinih riin ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Kedua, dari Ucapan terima kasih Dinas Pariwisata Kabupaten Tabanan, Desa Pakraman, Yeh Gangga, Jaya Prana Pro. Ingat, setiap tahun pakai kita Jaya Prana Pro. Kalau memang semakin lama para penonton hadirin ida dané sareng sami melinggih sambil jongkok sambil melinggih matimpuh, yakin aman. Adi kéto. Sing garang tungu. Oh, di pasih sing ada tungu. Ané di pasih sing garang tungu. Adi sing? Ané jejehin di pasih itu sing tungu. Apa jejehang? Celak menala. Aduh, celak menala tuh apa? Aduh. Ya, adi milu-milu. Jangan, jangan, jangan. Nis, jangan. Ampura niki. Saya nggak tahu. Jangan, jangan, jangan diulang, jangan diulang. Celak menala. Jangan, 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 jangan diulang, jangan diulang. Sensitif, ya. Yang nak mara tuni melukat. Sampun melukat nih, di jam melukat di jam. Apa men orang cang nak kéto adané? Dah, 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 dah. Jangan menala. Nah, artinya supaya lebih enjoy, relax, bilang aja toéng menala. Dong nak toéng menala. Hah? Ook menala. Ook menala. Ook kan nyanan nak kolok lah, ook. Dah lebih nak ané adik-adik juga paham, anak-anak juga. Oh, ada toéng menala. Nanti orang toéng menala. Ada toéng menala. Enakan bilang ada celak menala. Aduh, aduh, aduh. Dah, dah, gini ya, gini ya, daripada toéng, daripada yang bagaimana nih, kalau yang apa melukat. Ya, oke. Mari kita ke dalam bertoéng-toéng. Ya, nanti kita bertoéng-toéng. Nanti lagi ya, Beli, ya. Tepuk tangan dulu. Tepuk tangan dulu dong. Aduh. Lama-lama udah kita kemarin jadi penyanyi dangdut, sekarang jadi pemain bondres.